Syalom, mejuah-juah senina Mamre si nikelengi Tuhan Jesus Kristus. Salam sehat man kita kerinana. Toto kami, dame ras keriahen si rehna i bas Kesah Si Badia, ringan i bas pusuh ras perukurenta, i japa pe kita genduari. Mamre si nikelengi Tuhan, sendah iogeken kami buku bimbingen PA Mamre GBKP periode 20 seh 26 Maret 2022, halaman 33 seh 35. Si nulisken bimbingen enda, e me Pendeta Arapen Perangin-angin, M.Th. Teks ogenta i bas minggu enda ibuat i bas 1 Korinti 6 ayat 19 seh 20. Nina kata Tuhan bagenda, "La kin ietehndu maka kulandu e me rumah pertoton Kesah Si Badia, si ringan i bas kam dingen si ibereken Dibata man bandu? Dirindu e labo kam empuna, sabap kam enggo itukur Dibata meherga kal. Dage, muliakenlah Dibata arah kulandu." Tema PA-nta i bas minggu enda e me kap, muliaken Dibata arah kulandu. Kesadaran diri Mamre terhadap diri sendiri. Tujunna lit dua, si pemena e me kap, gelah Mamre meteh maka kula e me rumah pertoton si arus ijaga ras irawat. Si peduaken, gelah Mamre ngasup ras erkomitmen guna njaga kesehaten, sabap kula e me rumah pertoton. Metode diskusi. Kata penaruh. Kula e me sada pemere Dibata si sangat istimewa man manusia. Itepa i bas taneh nari, iembusken Tuhan kesah kegeluhen, seh maka manusia nggeluh. Berbeda ras tinepa si deban, si labo ibereken Dibata kesahna. Manusia ngenca si itepa sentudu ras tempas Dibata. Alu fakta enda, manusia, rikut kula ras tendina, ijadiken Dibata guna ndahiken peranna i bas doni enda, ngusahai ras njagaisa. Kerina tinepa Dibata e tetap terjaga mehuli, termasuk kula manusia. Alu bage teridah kemulian Dibata arah tinepana e. Guna nehi peranta selaku Mamre, gelah arah kulanta banci kita mpermuliaken Dibata, mari kita erlajar arah bahan PA Mamrenta sendah. Kegeluhenta si enggo itetapken Tuhan 70, adi megegeh seh 80 tahun enda, bagi tertulis i bas Masmur 90 ayat 10. Gelah banci min mpermuliaken Tuhan. Si peduaken, uraian teks, tafsiren. Surat 1 Korinti enda isuratken Rasul Paulus guna ngelayasi erbage persoalen si turah i bas perpulungen Korinti. Perpulungen enda pantek arah pelayanen Rasul Paulus ras temanna sekitar 10 waluh bulan dekahna. Banci sioge i bas Perbahanen 18 ayat 1 seh 17. Bagi informasi si banci ioge kita, Korinti e me sada kota pusat budaya Helenis ras Asia Barat. Nterem pendudukna si seh kal bayakna. Kesenian berkembang maju, si teridah arah ukiren patung ntah pe desain bangunen si berseni tinggi ras mejile. Ilmu pengetahuan pe berkembang maju, melala agama-agama turah ras ipraktekken i bas kota enda. Ingan olahraga ras kompetisi olahraga si terkenal lit i jenda ras si debanna. Anem bage gia, lit pendapat si ngataken, kota Korintus menjadi kota yang angkuh secara intelek, kaya secara materi, dan bejat secara moral. Segala macam dosa merajalela di kota ini yang terkenal karena perbuatan cabul dan hawa nafsunya. Kegeluhen ras moralitas penduduk kota Korinti tentu saja ikut mewarnai cara pandang kalak Kristen kerna pengajaren Kata Dibata ntah pe Berita Si Meriah si isehken Rasul Paulus. Mungkin jadi perkataan Rasul Paulus, "Bebas kap aku ngelakken kai pe," isalahpahami oleh sebagin perpulungen. Lit si erpengakap maka erlua-lua termasuk perbahanen si banci ilakoken ngawan perpulungen. Desken man guna nambari melihe, bage me erlua-lua guna nambari sura-sura daging ntah pe hasrat seksualitas. Guna mpepinter pemahamen si salah i bas perpulungen Korinti, Paulus ngingetken maka kebebasen kalak Kristen ibatasi ku bas perbahanen-perbahanen si mehuli ngenca. Labo tuhu maka kula manusia guna erlagu la mehuli, tapi guna Tuhan, janah Tuhan guna kula. Pangan ras beltek terbatas. Sada masa denggo lesapken Tuhan kerina. E maka, pangan e gia perlu bas geluhta, tapi labo penting kal. Sebab seh me paksana manusia lanai perlu pangan i bas kegeluhen si rasa lalap. Adi erlua-lua beda ras pangan. Erlua-lua labo sue ras peraten Tuhan, sebab kula ijadiken Tuhan jadi bagin kula Kristus. La kin ietehndu maka kulandu e me ringring Kristus? Ayat 15. Manusia si enggo itepa ras itebusi Tuhan i bas dosana nari, njadiken ia sikerajangen Kristus ras nggeluh guna Kristus. E maka, kula e enggo jadi ingan Kesah Si Badia, ayat 19. Kula enggo jadi alat guna nehken peraten Tuhan. Erlua-lua enggo ertentangen ras sura-sura Tuhan, larangen pepituken i bas 10 pedah Dibata. Kalak si ngelakokensa ia lanai jadi sikerajangen Tuhan ras la dat bagin i bas Kinirajan Dibata. 1 Korinti 6 ayat 11. Selaku kalak si enggo itepa sentudu ras tempas Tuhan, ras selaku kalak si enggo itebusi Tuhan Jesus alu meherga kal, e me darah Jesus, lanai patut kalak si tek makeken kulana guna hal-hal si la mehuli, termasuk erlua-lua. Kegeluhen manusia aruslah mpermuliaken Dibata i bas kerina dampar geluhna. Muliakenlah Dibata arah kulandu, i bas ayat 20. Aplikasi. I bas perkembangan jaman ras teknologi, enggo melala pemeteh ilmu ntah pe sains ras fasilitas si mengarahken manusia gelah nggeluh sehat, baik bersifat preventif pencegahen, kuratif pengobatan, ras rehabilitatif ntah pe operasi. Alu kemajun pemeteh ras teknologi, oratna min kegeluhen manusia reh sehatna. Faktana, tetap denga nterem jelma si sakit. Engkai maka enda jadi? Salah sada kemungkinenna pemahaman si salah bagi kai si jadi i perpulungen Korinti. Misalna, lit ungkapen Karo nina, "Bagi mencirani." Istilah enda nuriken maka lit kalak si man ntah pe makan asa besurna sanga lit. Tapi enggo lumben, tupung la lit. Ertina, la mampu njaga keseimbangan ras konsistensi i bas man ntah ngaturken geluhna. Istilah si deban, adi ban buahna maka penggel, penggellah ia. Enda iumpamaken man kalak si ngikutken sura-surana, perkara arah pudi. Ras melala denga istilah si debanna. Tentu pengangkan si salah irangguti tapi berimplikasi ku praktek kegeluhen si salah. Pengangkan si salah e me si erbahan kalak la ermediate nandangi kesehaten kulana. Ngisap tapi merokok si lanai terkendali, pola makan si la sehat, waktu istirahat si lanai mencukupi, rusursa begadang, ras si debanna. Enda kerina tentu ncedai kula. Si kedungenna erbahan kita sakit ras jadi beban man keluarga, gereja, ras negara. Ertina, ola min silegi pinakitta alu la mperdiateken kulanta. Perlu sirenungken nina Steve Jobs, "Saat kamu masuk ruang operasi, kamu baru sadar bahwa kesehatan itu betapa berharganya." Selaku kalak si tek man Tuhan Jesus, arus sipahami maka kulanta e meherga. Kita enggo itepa Tuhan sentudu ras tempasNa. Kita enggo itebusi alu dareh Jesus. Kita enggo sikerajangen Tuhan. Kita enggo jadi ringring Kristus. E maka, kita arusna nggeluh guna ndalanken dahin-dahin si ngena ate Tuhan. Kulanta e arus sijaga kesehatenna ras arus sipakeken guna hal-hal si mehuli. Baca sibandingken i bas Kolose 3 ayat 17 ras 23. Alu bage, arah kulanta e termulia Tuhan. Diskusinta lit dua, si pemena e me kap, arah palas bahan Mamrenta, uga nge kita makeken kulanta gelah termulia Dibata? Si peduaken, sedekah enda, apai nge si cenderung mendorong kita njaga kesehatenta? Kinitekenta si malang man Tuhan, ntah alasan praktis, mbiar mesui, mbiar ndarat sen, ras si debanna. Si barem pengogen bimbingen buku Mamre minggu enda, erguna janah erbuah man kita Mamre. Salam sehat, mejuah-juah, Tuhan Jesus si masu-masu.